Halo, perkenalkan saya Maria Elizabeth Nahas, NIM 202106000468. Saya adalah mahasiswa Prodi Kebidanan, Program Sarjana Terapan Kebidanan, Fakultas Ilmu Kesehatan, Universitas Kediri, tahun ajaran 2021. Berikut adalah video tentang proses pemijatan untuk bayi batuk pilek. Pertama, titik penglong atau ST40 terletak pada pertengahan lutut dengan pergelangan kaki sedikit ke pinggir pada titik luar kaki. Caranya dengan menekan ibu jari ke arah berlawanan jarum jam. Lakukan 3-7 kali hitungan dengan tekanan lembut. Yang kedua, titik Yuzhanli atau titik ST36 terletak di bawah lutut, di mana tulang kering bertemu dengan tempurung lutut dan sedikit ke samping ke arah luar kaki. Caranya dengan menekan ibu jari berlawanan arah jarum jam. Lakukan 3-7 kali hitungan dengan tekanan lembut. Yang ketiga, titik Hegu atau LI4 terletak di tangan, yaitu pada tonjolan tertinggi pada saat merapatkan ibu jari dengan telunjuk. Caranya, lakukan dengan menekan ibu jari berlawanan arah jarum jam. Lakukan 3-7 kali hitungan dengan tekanan lembut. Yang keempat, titik Tai Yuan atau LU9 terletak pada lekukan ujung lipatan pergelangan tangan di atas pembuluh nadi arteri radialis. Cara melakukannya dengan menekan ibu jari searah jarum jam. Lakukan 3-7 kali hitungan dengan tekanan lembut. Yang kelima, Zhongfu atau LU1 terletak pada bagian lateral tulang klavikula atau setara celah tulang iga 1 dan 2. Cara melakukannya dengan menekan ibu jari searah jarum jam 3-7 kali hitungan dengan tekanan lembut. Yang keenam, Yingxiang atau LI20 terletak pada lekukan memanjang antara hidung dan mulut setinggi dasar lubang hidung. Caranya dengan menekan ibu jari berlawanan arah jarum jam. Lakukan 3-7 kali hitungan dengan tekanan lembut.